Бу башы буолуохтаах эриэтэ Украинан диэн бэйэтэ туспа государство буоллаҕа дии, суверенитеттаах үдэннэ Россия туох да сыһыана буолбат. Ону биһи дьоннор билити Донбаһы аһыммыта көмүскээбитэ буолан нуучча эрийэ холбосто диэн эппит. Ол бэйэлэрин проблемалара украинецтар Донбасс диэн Украина иһэрэ буоллаҕа дии, дьиҥинэн даҕаны эппит. Киниэхэ бэринэн, киниэхэ дьаһаллан. Олорбут сир ба. Буомбалаабыта, отон били куттуур дьоннорун эриилиир ба. Дьиҥинэн бэйэлэрин дьыалалара бу дьиэһиннээх. Дьону уу боҕону өлөрдү, киһи боҕону иһиэтэ диэбитэ буолла. Уччу мин спецоперация оҥоробун диэ. Спецоперация диэн это нэдиэлэ эрэ буолар. Нэдиэлэ иһинэн быһаарыллаа барыта. Уйа баар онтугата бile икки ыл буол этиитэ бile. Аҥарда саха омуктан алта сүүстэн тахха киһилли ити эриигэ эпти. Мобилизация диэн. Оннугунан барбыт дьону мин туох да диэн баалаабаппын. Онто ити контрактниктарыгын диэн мин вообще хайдах да кыайан өйдөөбөппүн. Киһини өлөрөр маньяк буолбатах буоллаххына, эн бу дьонноруҥ бары киһини өлөрөр оннук оҥоһуулаах дьон. Ол иһин бараллар. Туох ону үлэлии барбаттар аны. Киһини өлөрө бараллар, иименнэһэ. Ол иһин контракт уруйсаллар. Киһини өлөрөр. Итини киһи хайдах дьон эбийдэ. Итини дьоннору хайдаан патриот диэри гынаан, туохха патриот тыллар кинилэр. Уопсайынан даҕаны. Сымысыла тугуй бэһэри сымысыла. Уопсайынан. Ньиэмэһи өлөрөр дуу. Бэйэлэрин славянскай омуктарын киисэллэрди. Өлөрсөллөрдү. Ити доярка уол туоха баран киирдээди биидикка дьэ манна автомат сүгэ билэ. Ынаҕын ыыһырытыны ханна эрэ фермеригэр ханна эрэ ынаҕы ытар диэбиттэр. Онтуотун ыыһдьыбыт буолан билигин күлү-күлү быһа сарда билэ. Үүттээх чай иһэ олорор. Итини итиннигэ ааттыылар ыттыы өлөөн диэн. Ити барыта ыттыы өссө өлүктэрэ кэлиэхтэрэ бааллара дуһуоҕар. Кураанах хоруобу ыытыахтара. Киһи тон хайда эрэ бу олоххо олорон баран бэйэтин өлүүтүнэн өлбүтэ ордук курдук буолуо. Мин дьэ барбаппын, мин дьэ ол миигин саахар да манньаатын Смысла да суох. Билигин ити дьоҥҥон геройдэр, Россия геройдара, уор дьон боҕо оҕото дьүһүнү смыслынан көрөр туох ылбыттара ини ити. Россияны хэрилээбиттэр ону көмүскээн ылбыттар. Биһиэхэ кинилэр хэриннэ киирбэтэхтэрин биһиги киирбиппит. Бу наҕараадам туох да смысла суох буолла. Уопсайынан. Ону мин ити саха уолаттарын ити контракт суруйса-суруйса ойохторуттан куотан ду хайаан ду кыыһырсыбыта буолан ду кырдьаҕас ийэлэрин бile кырдьараайыр көрбөхөлөр үчүгэй баҕайы иитэн олорбохолор бile туохха баҕарайынан баранна өлөллөр биһиги герой курдук дьэ оо дьон өлбүт герой курдук туттубут өйбүт акаар туох да дьиҥ геройство буолуох Именно хайда буолуохтааҕын исход билэт, өйдүү-өйдүү барбыт дьоннор эбит. Иккиттэн биирэн. Явно өлөҕүн на, биитэ коллега буола. Ол да туаанин. Онтон дьэ кэлбиттэрин кэннэ дьугар уунньүөрбэлэр дьому кэлэнни иккилии үгэннэн кэрдээйдэл. Онну дьонмутун хаайыылаахтарын барыта ыһан-ааһан бараммыт, хэрэлэһиннэрэн бараммыт. Бэйэ проблемабыт элбэҕин. Онну барытыгар хаччы оонньуон наатын. Бии тугу да тыыппатахпыт буолла, үчүгэй баҕатын билигин олоруо этибит. Туох онно дьахай буолбатаҕа эбит. Ким биэриээн иһиринна, баайынна. Хэрилэһэрэ чуокайба, абааһы да хэрилэһэрэ чуокайба. Итинник. Мин да хэрилэһэбин. Дойдубар. Дьэ ол патриотизм диэн буолар.